Jæja Arnar, 3-0 tapin á heimavelli gegn Gróttu, hvað þér svona efst í huga eftir þennan leik? Já, ég er náttúrulega bara fyrst og síðast svekktur að leikurinn hafi endað svona. En þegar ég segi það þá er það náttúrulega þannig að strákarnir gáðu allt í þetta og þetta var jafn leikur og það voru færi á báða bóa í stöðu 0-0 og ég held að hefði alltaf verið þannig að fyrsta marki hefði svolítið vel veiknu til og frá og það sem ég þykir grátlegast í þessu er að þetta mark kemur upp úr hofni og það er fúlt en Grótta er mjög stóra leikmenn nokkra þarna og þetta er styrkleiki hjá þeim og leikurum allt á því og það var sárt og svo í stöðunni 1-0 þá vera hann á einhvern óskiljanlegan hátt frá Ondo og við erum ekki á tánum til að taka rýbandið og jafna metin og þá einhvern veginn æstust menn og mikið og leikurinn spólast frá okkur og hann endar þannig að það er ljótt. Svona kaflaskipti leikur kannski mörgu leiti en mörg þau breyta leikjum, að hlýtur að vera svekkjandi að ná ekki inn fyrsta markinu í dag? Já, þetta var svona held ég fyrir marga sem horfði á hann, hann var svolítið snarpur og maður sá það á leikmönnunum að þeir gáðu, það var talsvert tempo í honum og það voru, við kannski vorum aðeins meira aftar en vorum í því að breyka og ná skyndisóknum og mjög góðum stöðum þar sem við hefum getað skora og oftar en einu svona oftar en tvisvar. Þeir fengu náttúrulega líka færi, ég meina það er ekkit bæði liðið að skoti slá svona upp úr sínu stöðum, þannig að það var held ég fyrir marga held ég gaman að horfa á hana leik svona þangað til á þessar 87. og 88. mínútu þegar þetta mark kemur og þá náttúrulega verður hann bara vitleysa. Hafið fengið 21 marka á okkur í 9 leikjum, hefurðu áhyggjur af varnarleiknum? Já, þetta er ekki gott og það sem er í þessu, þessi tvö síðari mörk, mark 2 og 3 eru farsakennt þar sem menn eru dottnir úr skipulagi, dottnir úr því sem við erum að gera og það er algjör óþarf að gefa það. Varnarleikur finnst mér hafa verið að skána hjá okkur eftir því sem hefur liðið á móti og í dag fannst mér, ég meina, þeirra hættulegustu stöður voru eftir föst leikatriði, þeir voru ekki mikið að spila sig í gegn, það var ekki þannig að vera verið að verja, það var svona undir lokin þegar leikurinn farin að slitna og fengu þeir einhverja svona einn og einn stöðuna sem þeir náðu að vinna út úr og veistu, Ondo blokkar er þarna skot einu sinni og jújú, eitthvað svona sko, en við vorum ekki opnir í leiknum, þannig að varnarleikurinn, þó að þetta enda 3-0, varnarleikurinn var að því að mér fannst alveg ásættanlegur í þessum leik. Átt inni tvo hafsenda, hver er staðan á þeim? Rómarjó er bara ekki í formi og það þarf að taka á því og það er náttúrulega, það er á mín ábyrgð að hérna komi leikmaður sem er ekki í standi til að spila og það er draugfúlt að alltaf fá hérna leikmann til að styrkja og hann gerir það ekki. Og Skúli er ennþá að jafna sig að þessum meiðslum aftan í læri og ég vonast til þess að við sjáum hann út á vellinum í lok júlí mánuðar svona í kringu verslunarmannahelgi. Glugginn opnar á mánudaginn, sérðu fram einhverjar breytingar eða jafnvel styrkingar? Ég get ekki sagt að það sé neitt slíkt í farvatninu. Ég held að það besta sem við gerum er að halda okkar liði saman og vinna í sameiningu að því að festa félagið í sessi í þessari deild. Takk fyrir þetta, Arnar. Gangi vel. Takk.